Bienvenidos a un nuevo vídeo del canal de piezas. Bien, voy a enseñaros un vídeo que he hecho de menos de un minuto para que veáis que lo barato al final sale caro, sobre todo en tema de mecánica del vehículo, ¿vale? Esto, os voy a hacer, ya digo, el vídeo es de, bueno, aquí vais a ver dos damper o poleas de cigüeñal, uno que es marca blanca, o sea, baratito, y el otro reventado completamente, pero que era el original del vehículo, que ha durado casi 300.000 el original. En cambio, el de marca blanca no ha llegado a 3.000 kilómetros. Claro, imaginaros, desmontar otra vez el de marca blanca, ¿vale? Desmontar e instalarle luego al final, pues, otra vez el original que trae el vehículo. Mano de obra, más al final, pues, despilfarro de dinero, ¿vale? Bien, os voy a pasar el vídeo para que lo veáis. Lo veis aquí, la marca, ¿veis? Reventado, está reventado. Tiene toda esa grieta y claro, el vehículo ya decía, bueno, pues es normal. El dueño, oye, voy al taller que me está vibrando todo el coche y no sé qué le pasa. Bueno, sabíamos, digo, ¿qué le va a pasar? Pues que ya desde el principio que lo cogió, el vehículo ya vibraba más de lo habitual. Este, que costó muchísimo sacarlo, es el original, pero ya digo, este andaba sobre los 300.000 kilómetros. Como veis, está reventado. Lo que veis, la goma esa, hice un vídeo sobre ello, ese es el amortiguador del cigüeñal, que es lo que en estos coches lo que se suele reventar, ¿vale? Mirar ahí ¿veis? Este, como digo, reventó, costó muchísimo sacarlo, la verdad, pero bueno, al final es que, como digo, lo barato sale caro. Si hubiera montado, luego ha montado él el original también, otro original. Si hubiera montado desde el principio el original, pues se hubiera ahorrado los 50 o 60 euros que pagó de ese, más instalarlo, más luego quitarlo, más luego volver a poner el original otra vez en el vehículo. Aparte de, claro, ha tenido que coger también dos correas de accesorios, porque el otro, con esas vibraciones también, además en una de las ocasiones, ya me dijo que estaba a punto de salirse la correa. Consiguió él ponerla, pero era por esas vibraciones y estaba tocada ya la correa de accesorios, con 3.000 kilómetros. Por eso que al final, como digo, lo barato sale caro. En estas cosas, sea el vehículo que sea, las poleas de cigüeñal, sobre todo que aguanta muchísima tensión, lo mejor es poner recambio original, ¿vale? Bueno, ahí os dejo el vídeo, espero que os haya sido de utilidad y si es así, no olvidéis dar un like y suscribiros al canal.